kũvinga intake. Ai, ai, ai. Oh. Nĩ kũvingũa sukulu, kũvingũa ti sukulu. Kũvinga intake. Intake, okay, nĩyendee. Nĩyendee. Kũreport kana kũka kwa syana, yes, nĩ kuma matukũ 26 mwei ũyũ twĩ. Mwei ũyũ wa nana. Nana. Ĩĩ. Ba Embu College. Yes. Na new students. New students. Na ũkenda ũtũkwata, no ũtũkũnĩe simũ, no ũlike website witũ. Yes. Website wetu nĩ www.embucollege.ac.ke. Yes. Kana ethĩwa wenda ũtũkũnĩa simũ, nĩsĩ andũ nĩmendaa ũneenania, yes, one on one. Yes, yes. No ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0721 152 709, kana nĩwĩsĩ nũkũnaa ĩkethwa ABC. Yes. No ũkũne ĩngĩ, yes, 0741 871 257, yes, kana ũkakũnwa ĩngĩ, yes, 0790 849 934. Yes. Na wĩthĩa nĩtwaneenania. Na ti lazima ũkũne simũ. Ĩĩ. Ona no wĩyĩete. No wĩyĩete. Yes. Matukũnĩ kwĩna nginya WhatsApp, kwĩna SMS. Yeah. Na watũtext ethĩwa nĩ ka message nĩtũkũsũngĩa. By the way, pau kwa ala mekwenda kwĩyĩete ĩ, kĩmanyĩsyo kya Embu College kĩva kwa manenge direction? Embu College ĩ mita 200 kuma, nĩsĩ andũ aingĩ noĩthwa matesĩ County Assembly ya Embu, ĩĩ, mita 200. Nĩ Embu Town. Nĩ Embu Town. Wavika Embu Town. Embu Town. Kũlya County Assembly ya Embu vala yĩ. County Assembly ya Embu. Wavika County Assembly ya Embu. Iyo neka County Assembly ya Embu. County Assembly ya Embu, mũno mũno nĩ andũ maumĩte ngalĩ ya Meru. Okay. Ethĩwa umĩte ya Ilovi, kana Ũkamba wa Machakos, onthe, wavika taoni. Yeah. Wavika taoni, ona ndũkeke ũndũ ũngĩ. Yes. Osa kamota. Osa kanduthi. Kamota. Keka ũtwae Embu College. 50. 50 bob, Embu College wĩ nthĩnĩ. Vau ngetinĩ. Thank you. Yes. Mwĩthukĩĩsya no ũthi ũketwaa kĩmanyĩsyonĩ kya Embu College, nĩweew'a kana wavika, wamina ũvika Embu Town, osa kanduthi, keka ũtwae Embu College nĩ silingi 50, kana ũmakũnĩe.